How to use the word to know? Number 1. Use for information. In this case, we say "Dang." For example, do you know this problem? អ្នកដឹងបញ្ហានេះទេ? Or you can say អ្នកដឹងបញ្ហានេះអត់? Do you know how much it is? អ្នកដឹងថ្លៃប៉ុន្មានទេ? Or អ្នកដឹងថ្លៃប៉ុន្មានអត់? I don't know. ខ្ញុំអត់ដឹងទេ Number 2. For knowledge. In this case, the word to know, we say ចេះ For example, do you know English? អ្នកចេះអង់គ្លេសទេ? Or អ្នកចេះអង់គ្លេសអត់? Do you know how to do it? អ្នកចេះធ្វើវាទេ? Or you can say អ្នកចេះធ្វើវាអត់? I don't know. ខ្ញុំអត់ចេះទេ Number 3. Use for people, place and think. So in this case, the word to know, we say ស្គាល់ For example, do you know me? អ្នកស្គាល់ខ្ញុំទេ? Or អ្នកស្គាល់ខ្ញុំអត់? Do you know Cambodia? អ្នកស្គាល់កម្ពុជាទេ? Or អ្នកស្គាល់កម្ពុជាអត់? Do you know Rolls-Royce car? អ្នកស្គាល់ឡាន Rolls-Royce ទេ? Or you can say អ្នកស្គាល់ឡាន Rolls-Royce អត់? I don't know. ខ្ញុំអត់ស្គាល់ទេ